Сәлем, қымбат достар, қымбатты көрермендер, бізде бүгін қонақта Сержан братаның актерлары. Сразу көрініп тұр, Ербол, молодец, Вайнер. Қош келіпсіздер. Рахмет. Қош көрдік. Көңіл кен... Қош келіпсіздер, көп-көп рахмет дегендеріңізге өте ризамыз. Әрқайсысы Ербол саған көп-көп рахмет шақырып бергеніңе. Ой, бой. Нұрбол, кім дедіңіз жаңа? А? Кім дедіңіз жаңа? Жоқ қойым ба? Жоқ, кім дедіңіз? Нұрболат Абдуллин. Нұрболат Абдуллин. Соның кеудесіндей, кеудесі бар адамсы түймемді ашып қойдым, кім біледі, оны болып қойдым. Жалпы көріп отырғанда бізде бүгін Сержан братаның актерлары, көп-көп рахмет сіздерге келгендеріңізге. Жаңа елде біз баяғыдан танимыз, себебі бізде сериал емес деген скетчком болған, сонда миллион жинаған, сондықтан жаңа елде жүрген жері миллионник шабалар қояды. Фокета қалдым ба? Фиктивы да. Рүстем аға, сізге ерекше рахмет, көп-көп рахмет. Келгендеріңізге прям қатты болып тұрмын. Мен басына сенген жоқпын, сіз келеді деп. Қойшы неге? Жоқ, шын айтайын, сізді кішкене басына шақырды. Өте ризамын, келінжан вообще потолок қой сізде. Не деген отыгрыш. Таза перевоплощение сізде деп ойлаймын. Сондықтан сіздерге де көп-көп рахмет келгендеріңізге. Шоу маст го он. Мына екі кісі бір андай бір бутылка алып кетіп қалатын адам ұқсап отыр. Не алып келген дейді? Бутылка алып кетіп қалатын ше дей беретіндер бар. Все, ендеше бізде төрт конкурс. Ендеше әркім кішігірім өзін камераға таныстырып кетсе, немен айналысып отырғанын қазіргі таңда кішігірім айтып кетсеңіздер. Мен шектік жалғау десе. Мен Ербол Әлмұхан, Қостанай облысы Арқалық қаласының тумасымын. Жайдарман айналдым кезінде, қазір Сержан Мартан сериалына түстім. Вайн түрем, болды. Бастай берейін бе? Менің атым Бейнұр, Баймұхамбет. 1978 жылы өз еркіммен, әкешемнің арқасында, Алланың арқасында өмірге келгем. Бойым 1.35, қабылым бар туфлиді осқанда. Салмағым таза 55 туфлиді алып тастағанда. Қордай, Кенен Әзірев ауылынан. Керемет. Мен есім Жанел, мен Алматының тумасымын. Қазіргі таңда жас сахна театрында жұмыс жасаймын, және де кино сериалдарға түсемін. Өте күшті. Менің есім Жанаманов Рүстем. Туып-өскен ауылым Ащысай. Ащысай десең көбісі білмейді, сондықтан да Шелек десең көбісі біледі. Шелектің бір ауылдан кейін Ащысай дейтін ауыл бар, сонда мен туылғанмын. 87 жылғымын. Қазіргі таңда тишина, биыл дым жоқ. Сөй, ендеше кеттік, командаларға бөлінейік, бүгін төрт конкурс болады, кім жеңіпті, сол білесі чемпион болады. Сондықтан жарысыға, міндеттерде, атсалысыға бәріміз көңіл күйімізді өзгертейік, басқаша адам болайық. 1, 2, 3, Мазгагон! Біз ана не қой, Союздың бір шетші ағасы қой, артық дивизиониядан папамыз ұрсатын сәті. Де отқа сияқтанар. Ал кеттік, 1, 2, 3. Мегами! Мұнақты? Мұнауыз күшті кет. Кеттік ал, бірінші конкурс сіздерден бастаймыз. Сіздерге қазір сұрақ қойатын болымыз, 6 секундта көп жауап айты көрек. Көп жауап айтыққан адам, сол ұлтады. Кесті қой, яғни кезікпен. 90-шы жылдары болған үш тренд тақтаңыз. Кеттік. Нұлан Мемрат. АБК. Козынка. Аға, сіз білесіз о? Мен білсе, білейм ма, айтсын жасы. Ачу мен. Жастарға жолды. Мен келдім, аралданды үлкендерің. Чай қайда? Жастар айтсын. Чай қайда, теріміз қайда. Сіз айтып отырыңыз кетті, екінші сұрақ. Райондағы братишкаларды шақырғанда қолданатын үш сөз. Сықырып. Братишка! Братишка, сықырық қой. Шығо! Бергеш? Кеттік. Үшінші сұрақ. Сержан братанның түсірілімде көп қолданған үш сөздеріңіз. Ой біле. О, кайф. Ой біле. Мамычки. Ой біле. Сержан бауыр қойығы өте керемет.
Дайынбыз ба? Тез жауап беру керек. Энергично ең басы. Сержан братанның басқа жобалардан үш айырмашылығы сіздер үшін. Криминал. Правда. Өкініш. Аха, осындай деп айтады. Правда. Сержан братан сияқты танымал сіздерге үш братан. Ойбай. Ойбай. Рус братан. Қалайды? Туча деген. Жақсы. 93 жылдардағы братандардың үш законы сіздер үшін. Любой бред болсын. Үш законы? Забазарым сізде? Забазар. Ай, менде. Забазар ответишь? Жақсы, шабар қойыш. Көп жауап айтқан бізде ол... Біз! Мазга! Мазга! Мен бар ғой, осы бейім бар ғой, білмеймін, қанмен келген сияқты бір, аталарымызды билеген сияқты ш. Жау көрсің, заманда бір қалмады, құлап қаңыз аттыңыз осылай билеген. Неге дейсің, мен вальс билесем де үшіп тұрам шықты. Тұрады, шақыр баласың. Шалқы орға, ендеше командаларды біз мазға оны деп қойық. Мәқа сіздердікі тоже... Мега-мега. Тоже... ММ деп қойынсы. ММ деген қаз актуалка, я? Ладно. Сол, ендеше сіздерде бір ұпай шалқы орға қойық, өте күшті. Қаттырмай қойсын. Шот 1-0. Ұнатпай, ұнатпай, ұнатпай. Шоу мазға! Бізде екінші конкурс, өте қызық болайын деп тұр. Көретіндей орталаңызда бір стакан бар, әрқайсыңыз жеке стакандарыңыз болады. Яғни бұлай көтеріп арқылы, тұрғызу арқылы, сіз мұна шеңберге шығарып тастау керексіз. Бір ұпаймен шахмат форматта жүріп отырыңыз. Тағы бір шығарып тастаңыз, значит, сіз ұттыңыз. Рүстем аға, сіздікі де оң жаққа қорқып кете береміз, шығарсаңыз сол адам жеңді. Ендеше дайын болайық. Дайындалуға бола ма? Дайындалуға бола ма? Қалай мысалы? Мен саусақ кішкене бейтін. Кетті. Бата берілмейсі, басайтын. Ал. Мен кішеңіз болсын. Бір, екі, үш, кеттік ау. Давай, Руся. Опа. О, мені. Мә. Йо-майо. Вообще тұратын стакан ба? Өзіңіз неңізші? Коронны бейін. Болсын мүлі. Абу. Есіне үші шапалақ кеде. Кеттік ау. Бір, екі, үш кеттік. Асықпа, асықпа. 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 Қатты көтерме. Асықпа, асықпа. Екі сағат тұрады. Асықпа, асықпа. Мені, мені. Білейм. Әй, мұнау. Вақыт бар, вақыт бар, давай. Асықпа. Сәл қал, сәл қал. Давай. Әй, не өшіші? Қатты. Сұрыста, паддерш көрсіз үш кәңгі дей. Давай, Ерол. Давай, давай. Йо. Молодец. Ой. Давай, давай, давай. Давай. Ақырын. Әй, мұнау мен есі атырат жақын ба? Оа! Оа! Енді бірек, тура жаға қаптарды! Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Шашап көтсеңіздер, замена жасақ бұлар. Әй! Сможыш? Шашадың ба? Давай. Әкел. Оу, профессионалдар кеттен. Блин! Дерс! Міне, қала! Міне! Ақиқат айтты! Бір! Йоу! Күшті болды. Рахмет. Бұл жерде бізде жеңімпаз атанған... Мега! Қақшы қамадың! Мазга гол! Бір андай, необычный выпуск ойында счет 2-0. Әлі екі конкурсы, сондықтан жеңіске жетуге тілектесін сіздерге. Қанша ойын бар әлі? Тағы екеу бар ровно. Тең бетен қылуға болады, енді паталып сол. Үйтіп айтпай қойш, кәштей дайындалады да. Енді жалпы сіздер актерсіздер, актерге келетін мойыннан кейін бізде дайындалды кішігірім. Мынау резина. Осы резинаны сіздер тағасыздар, мойынына мұрныңға дейін жеткізіп қою керексіздер. Яғни біз қазір уақыт береміз, мимика қимылдату арқылы мына резина мимикамен мойынға түсіру керек, яғни кальцодан өту керек. Құрметті көрермендер, бізде бетперде арқылы, яғни мимика арқылы резинаны мойынға түсіру керек. Ендеше екі резинкадан берілді. Бір, екі, үш кеттік ау. Жанель мен Ербол. Молодец, молодец. Қолмен болмайды, қолмен болмайды, мимика арқылы. Давай, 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 давай,
Екінші бар ғой, екінші сәт. А, бермедіңіз ғой. Қаңыз, қаңыз, қаңыз. Ол бол, ол уақыт кетіп отыр. Қан. Тірмен, тірмен, давай. Давай, давай, давай. Енді мен бар, ора берейін ба? Жоқ, жоқ. Кетіріңіз. Уақыт, уақыт, уақыт. Ербол бірінші оқып қойды. Шала бір қояқ, өте күшті. Біз кеттік ал. Бір, екі үш кеттік ал. Мынау көтер басты. Давай, давай, давай. Тілмен болады, ауызбен жаңағыдай. Мә, қозғалмайды ғой мен. Түсіріп алсаңыз шығады ә, онда рүстем, түсіріп алыңыз. Орынға, жоқ, шына түсіп. Давай, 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 не шығады. Рүстем шықпайды. Неге бітті? Жоқ, тілмен болады, тілмен, ауызбен атыр. Давай, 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 поднимей. Аспан, аспан, аспан. Мені бұл ағамыз күшті келе атыр. Давай, кішкене қыл, кішкене қыл. Так, кішкене соза ғой. На, алмай ғой. Я, екіншісі бар ғой. Алмай, салмай, тұра берсін. На, астыға түсіп алай. Нет, наверх не поднимай. Қалай сейчас сөйлеу керек. Все. Екеуі түсті ма? Ё-май, айо. Әне, сақал ұстақ қалады екен. Нәйла, жағыз мақпалат дейін, плотно. Енді шот бізде бірде бір болып тұрға. Рүстем оған яқтан жәнім, яқтан ер болып жәнді. Енді шотты не істейік? Кім шығады сіздерден? Кеңістіру керек қой. Тағы болса ойын ба? Бірде бір болып тұрға, я. Давай, жәнім. Жаса қолдың. Қадын жмей. Бір, екі шық кеттік ал. Вообще, ауыз ашпау керек емес, біз жатқан кезде. Шабар қойық, мұна кісі бірінші олда. Бұл тұқпалып қа? Мұна кісі. Не деген бетсіндер тік? Осы бізде ойында жеңімпаз атанған, ол бізде... Мау! Абу деген бар ме? Жақ, алмазға гол. Шот 3-те 1. Ойбай, 3-те 0. Өбәді, мен 0-ді шатыстығым. 3-те 0. Құрметті көрермендер, бізде 4-ші ойын. Шот 3-те 0. Сондықтан сіздерге тілейтін сәттілік. Мега монстр өтінші оянайық. Рүстем маған да айте. Кеттік ал. 1, 2, 3. Су, ли, фа. Шот 1-де 0. Кеттезірік. Су, ли, фа. Кеттік. Су, ли, фа. Сәлі көрген жақсыз. Су, ли, фа! Бұл дейір ма? Су, ли, фа! Су, ли, фа! Бұл дейір, су, ли, фа! Ахға! Кеттік, су, ли, фа! Әнерге медленді музыка қош жүрігі екен дейден. Су, ли, фа! Бұл көрді, су, ли, фа! А, уақыт болды дейді, үште үш рет дейді бізге берісті маған. Кеттік ал, бір, екі, үш, су, ли, фа! Ай, молодец! Су, ли, фа! Ал, сөйтем, кеттік! Су, ли, фа! Су, ли, фа! Қат қамайсыз ба? Бірден өл, бірден өл. Нан қат алыс қоймамыз саға. Кеттік! Су, ли, фа! Су, ли, фа! Не деген жоқ. Сіз неге бейте береді? Давай. Неге бейте береді? Су, ли, фа! Су, ли, фа! Су, ли, фа! Үлгерен жоқсыз. Үлім, ұна ауып дейді. Темен алып, темен алып, темен жоқ. Темен алып. Әдем кейт отыр, әдем кейт отыр. Су, ли, фа. Молодец. Не қатысты, өт оқты, сәне оқайшы ма? Су, ли, фа. Су, ли, фа. Су, ли, фа! Хаба!
Я мен урам ба я. А саналды кет ары-ары кете бер. Сулифа. Молодец. Э, онда ұстамаған несің? Мен сал жоқпын. Үлгерді ғой ұстап. Сулифа! Сулифа! Ал. Аны саналмай дейді, тиді ғой. О, мынау бір сал бас шек қойғансыңдар ма? Сулифа! Ей! Қалай болды? Мен басым дүниеге әлі болды. Аяқтайық, осымен. Қал, давай. Алла сіз! Құрметті достар, бізде финал көрсеткен жаңа шот 1-1 болды. Ендеше, екі жақтың ұтқан адамдары шықты. Ал кеттік. 1-2-3. Сулифа. Сулифа. Тамана көрдің ба? Реакция, да? Сулифа. Мынау екеуі ма? Сулифа. Ой, кел. Көрдің ба? Санала ма? Саналады, саналады. Не фигня, тигізді шанс бермейді. Кет, кет. Сулифа. Сулифа. Сулифа! Сулифа! Не болсын? А, ерболдан қалады. Сулифа! Сулифа! Опа, молодец! 2-0. Сулифа! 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 Үлгерді, кетік ауыз. Сулифа! Сулифа! Ай! Кетік ауыз. Сулифа! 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 Данил, молодец! Құрметті достар, бізде соңғы шешуші ойын. Ендеше сәттілік тілейміз. Осы макарондарды көп жинау керек, берілетін уақыт 1 минут. Қолды қойды қолданбаймыз, тек әзіл тұруға болады. Ал кеттік, 1-2-3 кеттік ау. Бұл аға бильярд ойнап қалсақ па? Екеу, екі дезе екеу. Руся! Үште екі, үште үш! Кеку түсіріп бірш? Оқ дүй, мә! Рустема, мақты кен. Кейін алып қойдыңыз е. Төртте үш. Күлдіртігі олар. Мәм, дәкенсі. Төртте бес. Круда. Төртте бес келді. Бильярд ойнап үшін. Тұрмай алды. Бер жақтарын алып сұғасын. Руся, давай. Оқты. Бер жақтарын алып сұғасын. Алтыда, алтыда. Біреу ғана алып, біреу ғана алып, Рустем соңғы сұған алып. А, сыймайды ғой? Сыймайды ана. Время. Уақыт. Уақыт. Бірге ол? Бұлды. Бірге ол? Асана. Асана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, бірінші жарына Руся жинады. Ал еді. Рустема бірінші жинады ғой. А, болды ма дейді. Рустема бірінші жинады. 1, 2, дайынсыздар ма? 3 кеттік ал. Қисықтарын алмай. Айдеш көрсен ойсыз ба? Балаңызда. Ақырын асып. Айдеш жасалды. Мәр көмектің ұшқаны. Түзімдерін асып. О, молодец, балалар, молодец. Ой, наер болмаған ғой. Бүгін 23 ма, 26 бөтеді жақты ғой. Мәз саған, үште. Ақыт түзетті, асық. Ермен, сен ояққа қарамай, сен өзіңе қарам. 4. Ал керек болса. Ал. 5. 5-те 0. О, мақты қыз адам. Осы, бала деген осы мен. Абыройдың бәрі жинап бересің, қалатты. Да что ж такое? Мәссан. Енді қуанбай қойын енді біреуге. Ана жақында қаласа, жақында қаласа. Скор, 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 скор. Айналай. Мади, хроны олай программаның финалына? Да біреу, ау, все. Уақыт, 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 уақыт дейдіңе түсі. Салам алейкум. Ерболды. Жанелдікі 1, 2, 3, 4, 5, 6. Және 4-теу Ерболдікі. Ендеше мен жаңа айтайын, 4-ші ойын бойынша, және соң ойыншы бойынша бізде жеңген Мегамолз командасы. 1-1. Енді көрсеткендей бізде бүгін 3-2. Бірақ дегенмен біз сіздер чемпионсыздар, шапалар қояйық.
Бейіңізші. Былай айтты, Өзіміз көрдіңіз ме? Сол, ендеше қоштасайық, е? Сіздерге көп-көп рахмет келгендеріңізге мың алғыс, шаршамаңыз, талмаңыз көп деген жобаға сіздерге түсін. Сіздердей актер, жалпы сіздердей өнерге көп деген үлесін Қазақстан елімізге дамытып, өзгерту атқандарыңызға мың алғыс, көп-көп рахмет. Құрмет көрмендер, үлгі алыңыздар осы кісілеріне өте тамаша, өмірде де қандай керемет. Сондықтан рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Лайк сатпысасы деген бір екі актерскі сөздеріңіз жақпайды. Сондай сөзім көкесін. Құрмет достар, барлығымыз шоумозгонның парақшасына тіркеліп, PTV-дің парақшасына тіркеліп, каналға жазыламыз, комментарий қалдырамыз, достарымызға жібереміз, лайк басамыз. Адуши, және сіздің. Біздікі не айтамын, аман болайық, тағы да жүздескенше. Жақсы жобаларда. Қалай айттым? Ең басты денсаулық, денсаулықтарды сақтаңдар. Болды. Үйші аман болсын, жақындарымыз жанымызда болсын. Көптеген көңіл күй, жақсы көңіл күй сыйлайтын бағдарламалар көбейе берсін деген біледі. Аман болайық, ел аман болсын. Барлығы жақсы болды. Ал енді біздің атымыздан болуға ойлайын етіпті. Жақсы болды, рахмет көп.